None ibijumbu si Ah, ibijumbu jewe nyine. Umuceri w'iki? Ndya umuceri nyine. Uraza amashiringo. Abandi bagore ko birwaye itora. Oya. Oya, aha aha, ya ngira nanje ngiye gutangura. Rwagiye rwatevye, ubu naje mu murima, nta n'umusigati noca, turacari duto n'izuba ryatubabuye. None baje ko inzara inyishiye, mbigenze gute? Baje je kweri, je ndarambiwe kweri. Je uyu mugabo wapi? Abandi birirwa bararya, birirwa bakaraba, bisiga, ko jewe nta kavuta, ntaki. Baje je kweri, je ubuzima wapi? Ubu niyataha nta kintu atahanye, ashaca ntekera kweri. Jewe no munsi ntabwo duteka bishi, ndatekera pe, ashaka azarondere n'abandi, ego. Ay, ewana ni hatari kabisa. Uno munsi jewe ndashaka gukora. Umugore wanje amaze imisi antuka ngo sindamusumira. Reka nibiwe mpaka ndabona, ariko rero ewa haragumye, ni ku rutare. Ariko jewe umugore wanje buri gihe aguma yidoga ngo sindamusumira. Ariko rero ko natomboje nkaronka kano kazi, jewe uno munsi umugore wanje nawe arabona yuko nanje ndi umugabo nanje ndi umugabo. Reka nayimbe mama shiringi. Ariko rero ni ku rutare, ewa ni hatari, ni ikibazo. Sasa rero uno munsi umugore ndamwemeza. Ndaje ntabwo uno munsi ndamugurira ibijumbu. Amaze iminsi yidoga ngo amaze iminsi 3 adafungura. Nanje reka ndamwereke ko ntavyimata. Ndaje ndamwereke. Ewa ahantu kari kuruta. Ndarose inzahabu, ndarose inzahabu. Iyi si inzahabu kweli. Ewa niyo, iyi niyo. Umugore yama nyirata kunda abaye umukire. Reka ndamwereke ahubwo, reka ntahe. Umugore wanje yahora ntwenga ngo sindamusumira, uyu munsi araja mbona. Uyu munsi rero, ya chérie, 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 amakuru? Ura umeze neza? Uba munda uba n'umuntu. Uno munsi nagusumiye, ubona ko nagusumiye none. Ibijumbu. None ibijumbu si Ah, ibijumbu, jewe nyine ibijumbu. Reka nawe, umva chérie. Wabuze kuzana igitoke, igiceri bibiri. Ibitoke birazimvye mw'isoko. Mbabarira, ng'ibijumbu, nta n'ibishimbo bihari. Mvuye Mbabarira. ku kazi, mvuye gucukura yatoye, nakubwira. Cukura. None ko rucumekera nk'uku kweli? Nkwakira sasa, ibi ni ibiryo byo kungabura. Ibiryo. Jewe ibi. Oya chérie wanje kweli. None se washaka meruka subira? kurya umuceri ryari? Umuceri, ushaka kurya umuceri w'iki? Ndya umuceri nyine. Uraza amashiringo. Abandi bagore ko birwaye itora aribyo barya. Dore urabitaye hasi ikindi. Reka. Nta rindi jambo Sawa, nkeneye. reka twicare basi. Kwicara ibiki? Reka twicare kugira ngo ndanaruhuke, numva ndushe, sivyo none? Icara none, icarwa ngaho. Ubwo nawe urazanye rero. Ndushe. Wari ngaha mu murima, wari waje kurondera icyo kubwira? Nari naje kwigunga ngaha, nabonye abandi bariko baratora imiceri, bagosora, bakora iki, bapfuye no Umviriza gutumira mukobwa, inyama. uko nakubwiye, Imana izoduhindura amateka. Ya. We niwihangane. Guhindura se, izo guhindura kuri ibi bijumba? Ubona batambaye ibijumbu vyinshi kweli? Ibijumba. Uraziba amafaranga Ah, nabiguze. murabitekereje iki? Inkwi zarabuze. Turagenda turondera udukwi two gucana. Uraturondera heyi? Ngaha ahantu bakirondera inkwi. Ariko wa mugore wanje. None se zanayo wasaguye, tugure amakara. Nasaguye canke yahe ko naciye ndagura bino bijumbu ko bampaye 500, nca ngenda guhitana bino 500 bijumbu. Itoyi yose? None gashano. 500, ntugire ubwenge, nibyo nakubwiye. Sawa, ntaco, nta ngorane, niwivugire, nta kibazo. Ndavuga nyine ubwo. Basi, Urazanye ngo reka uzanye ngo nkwereke. je najye Si- nyine. None. Aha mu murima ibi bigori urabona ko twateye biriko biramera bibi. None Imana izoduhezagira bikure. Naduhekenye rero, numva nisonzeye n'ubundi nta kundi. Akira none. Oya. Ndaguhe kamwe. Nta kibazo, uyu urwo runini wonyene. Ariko rero chéri wanje, ibi reka tubibike, ibi bibiri turaza kubigira ngo turaza kubiteka, sivyo? Uzorondereko ibindi, apana jewe uzompaye. Ah, Nawe rero ngo urimo urahekenya, ariko nururya nk'urusambo. Mbere ntuba wariye, uba wagiye ntiwasaguye. Nasagura hera basi, shaka ngamo. 500 niyo baguhemba. Shaka ngamo. Woho nobimenya ko wowe Hera. udafise. Hera. Usanga wahabikije. Eh. Ega nawe ngo uriko urayisaka, wakwisaka. Nta byaravu ngaha, kigabo kidasoma ngo kiriko kirama. Hari umunsi Imana izohindura amateka, urabyumva? Ubora gukatagura nyene. Urabyumva? Hari umunsi Imana izohindura amateka. Wewe guhindurira amateka wewe. Jewe he, ejo nzosubira muri ka kazi. 500 baguhemba azoguhindura wowe. Maze kwimba imetero. Metero bakaguhemba? Metero 500. 500. Kandi ni Bakaguhaye imetero n'utwara. nzokwimba imetero 8. 8. Fata 500. 8, 8, imetero 8 baguhembe 500. Oya, nakubwiye ati imetero n'500. 500. Eh. Babuze no kuguha n'5000, 500 ngayo ni amafaranga. 5000. Ndetse wumva arangaye. Wumva None arangaye. 500 bampaye 500. Urumva sigaje Imetero kwimba 8. imetero 7. Fata 500 kugwiza ibintu yumva, reka. Noneho wumva atari bibiri nangahe? Mbese ibyo 2000 bizaba kure ibijumba 5000? Nubona ko mbere 500. kugura agapira keza. Keza wewe ungurira. Agapira uraza amafaranga nakaguze. Ah, ah. Kako muri iyo uragura. Aco nta ngorane, nzokugurira byiza, nta kibazo. Ungurira we. Uzo kuza uravuga ngo abandi ngo bariko bararya imiceri ata amafaranga ufise, oya si vyiza. Si byiza. Wa mugore we, si vyiza. Wumviriza, jesi wantoye kuja urangabura ibijumba ndya nk'imbwa, n'imbwa ntizirya n'ibibisi kwanza. None ko ndakubwiye ngo uje kurondera inkwi wavyanse, ushaka ndabigenze gute? Umviriza rero, ntongera kumbwira iryo jambo. Eh? Nje ngende kuzirondera he? Hariya ku musozi ntiwojaho kuzirondera? Ah, aho hose mu murima hawe wari waje kwicara. Umviriza. Iyo uzironda ntiwari kuzibona. Umvirize, mugabo niwarondera wari kuzana Urugo amakara. Urugo narakubwiye, urugo ntabwo ari urw'umugabo wenyene. Bibiliya iravuga ngo ndakuremeye umufasha, wowe uri umufasha wanje, waje kumfasha. Je ndi uwo kugutekera, ntabwo ndi uwo gukora. Kuntekera. Hakora abagabo. Kuntekera, guteka nange ndabizi. Ubizi kangahe? Aco ntabwo. Untekeye kangahe? Ndagutekeye kangahe? Kangahe nyene? Je sinama ndagutekera. Nk'abavyumva bavuga ngo arantekera nyene. Jewe ndazi ko ndagutekera, ariko rero urumviriza wa mugore we, ndakubwira, wewe nta kwizera ufise muri wewe. Ndagufise. Wewe buri gihe ndakubwira yuko Imana ihezagira. Yaba nagufise uba wazanye bino bijumba. None dore ingene yampezagiye, bona nta tutarose ibijumbo vyo kurya. Aya, sinzi usubira kugutuka, sibyo? Nzusubira kunuka? Sawa sawa, twenga turabe, twenga turabe. Oya, ntabwo ibijumba, ntabwo. Nawe rero, nawe mwenyura. Oya aha. Mbese wumva wambabariye gute turamwenyura? Ndaza gusenga ariko. Eshwe. Manze kagigireyo. Kerega. Umviriza, kandi rero kuwa gatandatu tuzogenda gusenga. Nta kibazo, ntabyemeye. Byo kuguma wicaye ngaha tudasenga, amugore, gusenga ni vyiza. Nimba ushaka ko Imana iduhindurira buno buzima, birasaba ko dusenga, tukagenda tukumviriza c'abavugishwa badubwira, baduhanurako, badusenge n'urugo rwacu kugira ngo rukomere. Kandi nitwagenda gusenga, ndazi ko bizogenda neza. Bizogenda neza basha, ndetse nabonye ko ufite Imana yo mu ijuru ba. None dore kweli nagiye kurondera akazi nakaronse. Maze Ubu iminsi 3 ndabusa, ariko n'umunsi nimvye imetero, kandi mukanya ndaje nsubireyo kwimba. Kuko hasigaye imetero 7. Sawa. Hmm? Aho ni fresh. Bwira umugore wanje. Mugasi ntazosubira kuburara basi. Oya, Basituma mbura ibyo guteka, ariko ntizosubira kurara. Tukada gutamikirera. Oya. Oya, aha ya, ngira na. Impa nanje. Oya, Oya. wowe wavururuma, wowe wavururuma gose. Aca, urazi ko nari igisambo jewe. Eh, kare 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 kare. Jewe sindi igisambo. Aha. Ndako Eh, jewe. Oya nawe. Reka rero dukine. Wamukire. Ngiye guterera hejuru. Nk'agasamyi. Sivyo? Urama amakofe ay. Sawa. Twagiye. Ngiye gutangura. Ah, koma koma koma, wagasamye se? Wabonye. Ugasamye niho nuza kunkubita. Kiguye hasi ndaguhonda. Sawa, ntaje. Ohoye tega. Unkubite buke ariko. Iki? Ukubite buke. Iki? Ukubite buke. Iki? Ukubite. Eh, iki tega se nyine. Ya! Twavuga nyabiri. Ya, sawa, tega nawe rero. Windeze. Nawe terera hejuru. Yendeze. Tera hejuru. Tega se nyine. Aha. Aha. Ah, awe nawe uriko uranyuma cyane. Jewe mbona nigeze ndagurema.